Okay, my guy, welcome back to episode 4 of our Linux command series. Dey with me. Today we'll talk about how to pip file. Na pipping file matter na im we dey today. So sometimes you no go wan open VS Code, you just wan pip small matter inside the file. Na why they give us cat, less, head, and tail. Make we explain cat. Cat na like that your gist partner wey go run everything once. You go type cat space myfile.txt and boom, e go vomit the whole file like person wey chop too much suya. But problem dey o, if the file big like Bible, your terminal fit faint. Then less. So dem create less. This one be like say you dey read novel. You go put for your terminal like this, less space bigfile.txt, like this, as you dey see am for screen. You fit scroll up, scroll down, find text. You fit even relax inside. And the sweet part be say less is more. Na only engineers go catch this joke. Then the next one na head. This one dey show only the beginning of the file. For example, we go fit type head space dash n space 10 space myfile.txt. E go drop the first 10 lines. You see am? Na like appetizer before the food. Then we'll talk about tail. This one no dey like wahala. E dey always follow you from behind. See am like this, you write tail space dash f space logfile.log. You see am? This one go dey update live. Na like CCTV for your app. You go dey see errors dey drop as dem dey happen. You see that tail space dash f, e dey very useful pass when your backend dey misbehave. You go just dey shout, "Omo, which query dey leak DB like this?" So in summary, cat na like to vomit all. Less, scroll am small small. Head, show beginning. Tail, show ending or live update. You get? Anyways, bye.